Sa mutu wonena kuti pamwamba pa zonse. Ndiye ndiwerenga kuchokera m'buku la Efeso chapter 1 kuyambira ndime ya 21. Apa akuti, pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa, si pa nyengo ino yapansi pano yokha, komanso mwa iyo ili nkuza. Nkhanitu yayikulu imeneyi, pamwamba pa zonse, pamwamba pa ulamuliro wina uliwonse, pamwamba pa mphamvu ina iliyonse, pamwamba pa zina lililonse lotchedwa. Akulongosola mu vesi imeneyi kuti pamwamba pa zonsezo pali ndani, kapena pamwamba pa zonsezo pali chani. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, ndikupempha kuti mundipatse liwu la mphamvu limene ndilankhule ndi aliyense amene akumvera, liwu limene lisinthe maganizidwe a wina aliyense amene adafikiridwe ndi uthenga umenewu. Mu dzina la Yesu Khristu ndapemphera, amen. Zina zilizonse zimene ndizikamba zizizungulira, zizichita circle around mawu amenewa wokhuzana ndi pamwamba pa zonse kapena pamutu pa zonse. Ndiye kuti apapa mawuwa akhoza kukamba za position, mawuwa akhoza kukamba za priorities, kuti pamwamba pa zinthu zimene iweyo umazifuna. Mmene ndikutanthauza za pamwamba pa zonse, kutanthauza position. Tikhoza kunena kuti pamwamba pa amfumu, pamwamba pa mfumu yayikulukuluyo, pamwamba pa bwana anu akuntchito pali winanso, pali ndani pamwamba pa iwowo? Kapena ngati inuyo muli abwana, pamwamba pa inuyo pali ndani, pali chani? Pamwamba pa president pali ndani? Pamwamba pa ulamuliro wina uliwonsewo, ulamuliro pamwamba pakepo pali chani? Pamwamba pa mfiti yotchukayo pali ndani? Kodi mfiti yotchukayo ndiye pamapeto pa zonse? Pamwamba pa Satana pali ndani? Kodi Satana ndiye mapeto? Pamwamba pa bizinesi yanu pali ndani? Pamwamba pa amuna anu pali ndani? Pamwamba pa akazi anu pali chani, pali ndani? Vesi imeneyi ikhoza kulongosola zinthu zosiyanasiyana. Tikhoza kunena kuti pamwamba pa mpira, nkhope yanu imeneyo, mpira pali chani? Kodi mukafika kuti mwafika pa field ya mpira, pali china chakenso, china chake kapena wina wake amene mukhoza kungomera? Pamwamba pa juga, pamwamba pa mowa, pamwamba pa music pali chani? Pali winanso, pali chinanso? Chilichonse chimene chimakhala pamwamba pa zonse mu moyo wa munthu, chimenecho ndi chimene munthu amachiopa. Amachilemekeza, amachipatsa nthawi. Ngati ntchito ili pamwamba pa zonse m'moyo wako, chochitika chake nchonena kuti iweyo umayilemekeza ntchitoyo kuposa Mulungu, umayipatsa nthawi ntchitoyo kuposa china chilichonsecho. Ukhoza kulolera kujomba, kumajomba ndithu, osamapita kukapemphera, kukasonkhana ndi anthu ena, ngakhale buku lopatulika linanena kuti musaleke kusonkhana pamodzi, Ahebri chapter 10 ndime ya 25. Iweyo ukhoza kuyamba ntchito imene imaletsa kuti iwe uzikapemphera, ndipo ukamanena excuse yoti sukupita kutchalichi, iwe nkumanena kuti, "Ayi, nanga nditani, ndikadatani? Akuntchito anandiyitana, akuntchito amatiletsa, timapita kuntchito ngakhale tsiku lopemphera." Ndipo ukamanena, kumayembekezera kuti anthu ena wonse akumvetsetsa iweyo, ndi Mulungu yemwe akumvetsetsa iweyo, ndiye kuti iweyo pamwamba pa zonse wayika ntchito, chifukwa kwa iweyo popanda ntchito sungakhale ndi moyo, chifukwa iweyo popanda ntchito sungalipire renti, chifukwa iweyo popanda ntchito sudya. Kutanthauza kuti iweyo mulungu wako ndi ntchitoyo. Pamwamba pa zonse iweyo umayika ntchito. Ntchitoyo ndiye imene ili ya mphamvu zonse. Anthu ena atu amaganiza kuti akhoza kuchita survive, kapena amachita survive, amakhala ndi moyo chifukwa cha ntchito, osadziwa kunena kuti munthu akhoza kukhala nkumachita bwino, nkumalemera, nkumatha kulipira renti, nkumatha kudya bwino, nkumatha kuchita zonse, ndikumatha kuyenda pa dziko lonse lapansi, ndikumachita zinthu kuposanso anthu amene ali pa ntchito, chifukwa choti amuyika Mulungu pamwamba pa zonse, pamwamba pa chuma chawo, pamwamba pa china chilichonsecho. Ndikuti iwowo amadalira una kuti ngakhale ntakhala kuti sindili pa ntchito, Mulungu wanga azindidyesa. Mulungu wanga ndi Yehova Jaire, wopereka. Koditu mmene Mulungu amazazitcha kuti ineyo ndine Mulungu Yehova wopereka, Yehova Jaire, samanena kuti ntchito ndi imene ingadyese munthu, ayi, chifukwa chitsanzo chimene timawerenga kapena chimene tingawerenge m'buku la Mateyu, Mateyu chapter 6, tikuona akunena kuti usadere nkhawa kuti uzadya chiyani kapena udzavala chiyani. Ndakupereka chitsanzo chonena kuti Mulungu amadyesa mbalame zakuthengo zimene sizimalima. Mulungu akuti amaveka modabwitsa maluwa amene amakhala bwinobwino mamawa, pokwana madzulo afota. Amasamalira mauzu, amasamalira zinthu za mthengo. Ndakuzafika kuzanena statement mu chapter chimenecho, anena kuti iweyo munthuwe ndiwe wofunikira kwambiri kuposa zinthu zonsezi. Koma mukudziwa, Anthufe timakhala tikuvutika kwambiri kuyang'ana ndi kugomera zinthu. Ndawerenga pa buku limeneli la Mateyu chapter 6 ndime ya 25 apa kuti, "Chifukwa chake ndinena kwa inu, musadere nkhawa moyo wanu, chimene mudzadya ndi chimene mudzimwa, kapena thupi lanu, chimene mudzavala. Kodi moyo suli woposa chakudya, ndi thupi loposa chovala? Yang'anirani mbalame zakumwamba, kuti sizifesa ayi, kapena sizimatema ayi, kapena sizimatutira nkhokwe, ndipo Atate wanu wakumwamba azidyetsa. Nanga inu mulibe kusiyana nazo kuziposa kodi?" Eliya nthawi ina yake atapemphera kuti mvula isavumbe zaka 3, kudali njala bwanji, koma Mulungu pozionetsa yekha kuti iyeyo ndi wopereka, anamuwuza, "Upite ku Zerefati, kumeneko ukapeza mtsinje ndipo chakudya ukachipeza kumeneko." Ndipo iye amadya kumeneko. Pamene mtsinjewo umauma, Mulungu anatuma makhwangwala mupita kukamudyesa. Mwachidule apa ndinene kuti munthu ukamudziwa Mulungu, kumuyika pamwamba pa ntchito yolembedwa, kumuyika pamwamba ndi kunena kuti, "Ngati ntchitoyi ingandichotse pamaso pa Mulungu, ngati ntchitoyi ingandilepheretse kupemphera, ngati ntchitoyi imadana ndi mapemphero," kudana ndi mapemphero nkukuletsa kupita kukapempherako. Komanso kuti tidziwe kunena kuti iwe wayika ntchito pamwamba pa zonse ndipo ulibe chikhulupiriro mwa Mulungu, ndikupita kukalembedwa pa ofesi imene imakupangitsa kuti iweyo usamakumane ndi Mulungu wako, chifukwa pokulembako anakuwuza kunena kuti iweyo uzigwira ntchito ndi tsiku lakuti lomwe, tsiku limene iweyo umapembeza, tsiku limene iweyo umakasonkhana. Ndiye iwe unati, "Ah, iyayi, ndikhoza kungovomera. Nanga tizidya chani? Nanga tizivala chani? Nanga tizilipira renti chani?" Kutanthauza kunena kuti iweyo Mulungu samakupatsa, sanakumane ndi chosowa chako, ndipo popanda ntchito iweyo you can't exist. Podalira pako ndi ntchito, podalira pako ndi position yo, podalira pako ndi udindowo. Opanda udindo umenewo, you are finished. Ndikumbukira nayamba ntchito ku Standard Bank, nthawi imeneyo imatchedwa Commercial Bank. Ine natembenuka pa 14 October 1975, kulandira Yesu kumeneko, kusiya moyo umene ndinali nawo womasemphana ndi Mulungu, moyo wachitayiko. Ndatembenuka mtima pa 14 October, ndinapangana naye Mulungu mapangano azimene ndinayenera kuchita, ndipo Mulungu sanandiletse kuyamba ntchito. Ndinayamba ntchito pa 30 October 1975, ndipo ndinkaganizira kuti nditolera zonse zimene zinali zofunikira. Kuti ndikamadzasiya ntchito ndizakhale nditakwaniritsa, chifukwa limodzi la mapangano amene ndinapangana naye Mulungu linali loti ndidzasiya ntchito ndi kumtumikira Mulungu. Mwina ena a inu mukhoza kufunsa kuti Mulunguyo munamuona? Mulunguyo anakulankhulani bwanji? Mulungu amalankhula? Limenelo linali limodzi la mafunso amene ngakhale abale anga ndi anthu ena onse amene ndimawawuza kuti ndikusiya ntchito, Mulungu wandiyitana, amafunsa ndikumanena kuti ayi, ifenso timapemphera, koma Mulungu salankhula. Better masiku ano pali anthu ambirimbiri amene amagwiritsa ntchito mawu awa, "Ndachimva, ndachimva, ndachimva." Ena amakhala kunena kuti amvadi Mulungu moyenera, koma ena amakhala kuti sadamve bwinobwino. Apa chimene ndinganene choti ngati sumamva liwu la Mulungu, ndi wofunika kuti iso uphunzitsidwenso mwapadera, chifukwa ngakhale Yesu adanena kuti, "Nkhosa zanga zimandimva ndikamazi itana." Tsono pamene ndimasiya ntchito, sindimadera nkhawa kuti kodi ineyo ndidya chani, kodi ineyo ndivala chani. Ine ndimaona kuti ndili ndi tsogolo labwino. Abale anga amaona kuti ineyo ndilibe tsogolo chifukwa ndasiya ntchito. Ineyo ndimaona kuti Mulungu ali wokhoza kundipatsa zosowa zanga. Anthufe kuona kwathu kunali kosiyana. Abale anga ndi ena amaona ndi maso athupi, ine ndimaona ndi maso auzimu achikhulupiriro, based on the promises of God. Ineyo ndimayima pa malonjezano a Mulungu. Ntchito ya mayitanidwe, pamene nthawi imeneyo timasiya kapena ndimasiya ntchito, sizinali ngati za masiku ano kunena kuti ukati wayitanidwa ndiye kuti pompo pompo ha uli mchinyumba chachikulu, pompo pompo uli mzimagalimoto zikuluzikulu, pompo pompo mabodyguard, pompo pompo nkhani ya masuti ndi chani chani, nkhani ya zinyumba pompo pompo wazipeza. Ayi, ukati ndayitanidwa, umalolera kuti ngakhale utasowa chakudya kuti uzikadyera mchere wokha, koma umakhulupirira kuti tsiku lina Mulungu akuchitira zozizwa. Mayitanidwe amene timayitanidwa nthawi imeneyo anali genuine. Kutembenuka mtima kwake kunali genuine, osakhala kutembenuka kwa zinthu, kutembenuka kwa mpikisano kuti amene alemere, amene akhale ndi zakutiyo ndi ndani. Ndipo umayima pa chimene wauzidwa kuti upange. Masiku ano tikamalimbana limbana, ndamanga chalichi chokhala anthu 1 million, ndapanga zakuti zakuti. Akuluakulu, anthu amene timawerenga m'buku lopatulikali ambiriwa analibe ma church buildings. Ngakhale Yohane uyu amene anali ndi chikoka cha wanthu, anthu amachita kutsatira mphiri, kutsatira ali ku phiri. Masiku ano anthu amatsatira asing'anga kuphompho, kuphedi, agwa munjiramo ukangapo, kuphepheruka, kuyenda ndi mdima. Akuluakulu ena awa kupita ndithu kumanda kumvera asing'anga, amapita kumalo kwina kwake konyasa, koopsa, kuthe kukakumana ndi zinjoka ndi zina zoterozo, usakumana nayenso mwina sing'angayo, munthuyo angokumana ndi chilombo china chake. Koma kusadabuzika kwa zinthu timaona zikakhala za uzimuzi, afuna apite kuchitchalichi chimene chili chokongola. Kumene kuli anthu ambiri, pamene kwa sing'anga sapita kumene kuli anthu ambirimbiri, chifukwa amachita manyazi. Ngati angapite ndi akazi awo, iyi pabwino, koma amapita okha, wina aliyense asaone, zachinsinsi. Pamene za Mulunguzi, za Mulungu, chimene chimachitika chonena kuti chali chimenecho, alibe chalichi, iya, koma sanamange. Akakhala kuti ndi munthu wamkulu, bwana, iyi kumenekoko, iyayi bwana, simungapiteko yayi, sikuti kuli anthu iyayi. Kuyiwalira kunena kuti nkhani sikhala kuti munthuwe ukakumane ndi anthu, koma kuti ukakumane ndi Mulungu. Funso kumati, kodi kumaloko Mulungu amapezekako? Nthawi zambiri anthufe ambadwo uno, concern yathu sitimakhuzidwa ndi Mulungu, timakhuzidwa ndi zinthu, timakhuzidwa ndi anthu, timafuna kuti tikwanirise agenda yathu, ndipo agenda yathu imakhala yathupithupi, agenda yathu imakhala ya position, agenda yathu imakhala ya zinthu zimene tingazipeze, kotero kuti sitimafuna kuti tipeze Mulungu, koma timafuna, timakhumba tipeze zinthu zimene tikuzifunazo. Let alone anthu andale. Anthu andale focus yawo imakhala kumene apeze anthu ambiri, osakhala kumene apeze Mulungu. Mistake, chifukwa sadziwa ndi kulemekeza mawu aja amene analembedwa mu Salimo 75, kunena kuti kuchotsa kapena kuyika pa mpando amayika ndi Mulungu. Samalemekeza mawu aja amene ananenedwa kunena kuti promotion does not come from the east nor west, it comes from the Lord, kuti kukwezedwaku sikumachokera kummawa kapena kumadzulo, koma kumachokera kwa Mulungu. Tsopano pazifukwa izi timafufuza, timayang'ana, timagomera zinthu zimene ife sizingatithandize, monga mmene palili mawu aja woti akapanda kumanga nyumba ya Yehova, omangawo amanga pachabe; akapanda kulondera mzinda Yehova, olonderawo alondera pachabe. Munthu ukaphonyana naye amene amatsegula chitseko, wina nkulephera kutseka, kapena amene amatseka chitseko, wina nkulephera kutsegula, ukasadabuza kapena ukasemphanisa zinthu ndikuyika pamwamba position, udindo, kuyika pamwamba business, ndikunsiya amene anamulemba pa Deuteronomy chapter 8 ndime ya 18 kuti iyeyo ndi amene amapereka mphamvu yopangira chuma. Iwe, ai, business, oh, ndikulawirira ku business, oh, ndikapereka ku chalichi chopereka nchachikhumi ndiduka, oh, ndikatere, koma business ku chalichi, oh, koma business basi. Chimene chimachitika, kukonderedwa kwache pa iwe kukachoka, umapita kukanyowako basi, osayenda, kungomulemeresa wina, angotumiza khoswe wake, angotumiza china chake kuzakawa chuma chako chonsecho, kumagwira ntchito. Ngati njovu, kumadya ngati chiswe, kukhala pa position ija yozitemberera kawiri kapena katatu, chifukwa mawu a Mulungu anati uzadya thukuta la dzanja lako kapena la manja ako. Iwe wapezeka una kuti kugwira ntchito kwambiri koma osadyerera ayi, osazipepesa yayi, kuyika patsogolo pamwamba pa zonse business, banja lako kulisiya koma business, banja lako kulinyoza koma ntchito, ana ako wosawasamala koma business, iweyo kulemekeza udindo, Mulungu kunyoza, abale ako kuanyoza, china chilichonse kuchinyoza, Mulungu kuntaya banja, koma ufumu kuchita china chilichonse chachikunja chimene chimatengera kuti ukhale mfumu zachikunja, kunsiya Mulungu chifukwa cha udindo. Anthu ambiri amene sitimampatsa malo Mulungu, kumuyika pamwamba pa zonse, chimene chimachitika nchoti timakhala achipembezo, okhala nawo maonekedwe achipembezo, koma mphamvu yake kuyikana. Ukapita kuchalichi, "Oh, ndikuthamangira nthawi, ndachedwa, ndili ndi maprogram, oh, ndili ndi maprogram." Anthu aja opemphera aja aziopa maprogramu ako. Sikuti aliyense sakhala ndi programu yayi. Anthu aja kumati, "Awawa ndipo mmene abwera kutchalichi kuno talemekezeka kwambiri. Iyi amene watu ndi a MP athu, amene watu ndi akhansala." Kuyika pamwamba pa zonse chifukwa cha 10,000 imene atabweresa, chifukwa cha chopereka. Makatu mbusa akakhala wochakachika, alibe chochita, ndipo amamuona Mulungu kuti sapereka tsiku limene lolo, ndiye kuti service yonse ikuchita focus kwa kanselayo, service yonse ikuchita focus kwa MP yo, MP yo, member of parliament, kusanduka Mulungu. Nanji ichoke pa 10,000 ifike pa 50 50,000, service yonse zokamba kuchoka m'mawu a Mulungu, Mulungu kuntaya uko, muzitiyendera-yendera, muziteretere. Iwe awa azibwera koma sangapange chosintha ngati Mulungu sangakuyendereni pa mpingopo. Zavuta, zavuta nditu. Nayamba motere: Aefeso chapter 1 ndime ya 21, pamwamba pa ukulu wonse, ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu ndi dzina lililonse lotchedwa. Chipembedzo chimatipangisa ife kukhala ndi maonekedwe achipembedzo, koma chimakana mphamvu ngati iyi. Baibulonso limanena kuti ufumu wa Mulungu suli nkukamba, kukamba, kukamba, koma uli mu mphamvu. The kingdom of God is not in talk, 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 but it is in power. Masiku ano chipembedzo chatipangisa ife kugomera kuyika patsogolo pamwamba pa zonse, kuyika position pamwamba pa zonse, kuyika maulemu pamwamba pa zonse, kuyika chuma pamwambatu pa zonse, kuyika fame. Koma Baibulo apa pali kunena kuti pamwamba pa ukulu wonse. Sakunena kuti pakhale zinthu ayi, sakunena kuti pakhale position pamwamba pa zonse, pakhale apostle, doctor pamwamba pa zonse, pakhale bishop pamwamba pa zonse, pakhale general secretary pamwamba pa zonse, pakhale maudindo amene tikoza kuwatchula. Akuti pamwamba pa ukulu wonse ndi ulamuliro wonse, regardless of what position, pamwamba pa ulamuliro ndi mphamvu ndi ufumu. Ndi dzina lililonse lotchedwa, osakhala nthawi ino yokha iyayi ya dziko lapansi, osakhala pa nthawi imene muli general manager ayi, akuti koma muyaya, position imene Mulungu amakuyika munthuwe imakhala ya muyaya, ndipo ulamuliro umene Mulungu amakupatsa umakhalanso wa dziko lonse lapansi, malingana ndi Machitidwe Atumwi chapter 1 ndime ya 8. Kodi inuyo muli ndi vuto? Pamwamba pa nthenda ina iliyonse pali Yesu. Pamwamba pa vuto lina lililonse pali Yesu, iyeyo amene anatigula kutichotsa kutemberero ndi mwazi wake, Agalatiya chapter 3 ndime ya 13. Iyeyonso amene ndi mikwingwirima yake tinachiritsidwa, Yesaya chapter 53. Ndi ulamuliro omwewo ndi mphamvu zomwezo zopatsidwa kuchokera kumwamba. Tifuna ndikupempherereni. Gwirani wireless. Mu dzina la Yesu Khristu Mnazarayo, ndikulankhula ndi nthenda iyo kuti isamuke, ichoke, ikaziponyere ku nyanja. Ndikulengeza ndikulamulira machiritso.